Welcome to Manawa Ora Mirimiri Waiata Māori. Hope you fellas are all good this morning. So I'm just here in Auckland with my whānau. This is my sister, Kat, my nephew, Kahu Totara, and my brother-in-law over here, Jeff. So we're doing a random, we don't have a guitar, so we're gonna a cappella styles, do a few Muriwhenua / Te Rarawa Taitokerau numbers here. So what are we going to sing first, whānau? Hutia? Hutia? Is it a warm-up? Is that a warm-up? Yeah, yeah. Who we got there? Can't quite see who's coming on, but all right, Hutia Te Rito. I'll start. Gonna count us in. Ooh, how's that? Is there another piece? Hutia. Hutia, yeah, that's all right. That's good. Hutia, okay. Toru, wha. Hutia te rito o te harakeke. Kei hea te kōmako e ko ki mai ki ahau. He aha te mea nui, te mea nui o tēnei ao. Māku e kī atu ki a koe, he tangata e tangata anō. Hutia te rito o te harakeke. Kei hea te kōmako e ko ki mai ki ahau. He aha te mea nui, te mea nui o tēnei ao. Māku e kī atu ki a koe, he tangata, he tangata, he tangata, he tangata, he tangata. Aw. We're just warming up, so give us a minute, give us a minute. Okay. Come here, Tai, Tai, come here. Say You like hello. that? Gauge yourself. Say hello, say good morning. Come here, come here. Happy. Stay. Say look, look. You're Famous on now. TV. Oh. Famous now. Yeah. Mesmerised. Candy You wanna camera. Right, and our next waiata is I'm sure it's a going to magic trick. be... Oh, my. No. No? Okay. Okay. All right. He's going to do his magic trick. Do the Be Te famous. Aho. Te Aho. You want to start us off? I know this one very well, so. You can start us off if you like. Sort of want to like everyone to sing it though, but Oh, absolutely. That's what the word's there for. Te aho mai rā Te tua te ata, ko pui te rā, pare ara i te pō, ka tū te amarama he ara. Tū mai rā koe he tohu i ahau. Tū mai rā koe he tohu i ahau. He tohu te aroha, he kaupare noa, hoki mai mai rā ki ahau e te tau. Hoki mai rā ki ahau e te tau. Jing, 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 jing. Ti aho mai rā, Te whetū o te ata, ko pui te ao, pare aro i te pō. Ka tū te ao marama, he ara. Tū mai rā koe he tohu i ahau. Tū mai rā koe he tohu i ahau. Yeah. Thank you, nephew. Thank you. I'm Kia learning ora. that one. I don't. Huh? Sorry. Oh. Know that one. He's a boy. He probably sounds better singing it by himself. To be honest. What we got here? Morena, morena koutou. If you're just arriving, we're here coming to you live from Auckland with my whānau, Catherine, my nephew Kahu, It's here. brother-in-law, It's here. Jeffrey, Jeff over here. Jeffrey. Put it under the couch. Okay. You get it? Tauranga Put it over there. Tauranga Moana, you know this one, Jeff? Yeah. You know this one, eh? Now turn around. Turn around, look, because there's the Oh. TV. There's the TV. Kia ora, Emma. Tauranga moana, tauranga tangata, pōwhiri mai rā, karanga mai rā, koraru ki te tahi e. Maranga ngā pui o pori te rarawa, kume ake a, te ara whanaunga, ko kura haupo, i rea i te pō, ka puta ki te ao marama e. Unuia i te rito o te ara keke, kei e ara ia te komako e. Mau e ui mai, ia te mea pai, Māku e ki atu he tangata. Maranga Ngā puhi, puri te rarawa, We sing that? kume ake Oh, we already did. Te ara whanaunga, ko kura haupo, i herea i te pō. Ka puta ki te ao Rama e. Meant to be this, meant to be this one. He toru puawai, o taku puti puti, aroha tūmanako, me te whakapono, te tino puawai, ko te Tā taku Puti puti aroha te manako. Me te whakapono he tino puawai. Ko te aroha. Ka puta ki te ao marama. Is that what we say? No. Okay. Ah, It's a different one. Ka puta ti te. What is it? Close Te enough. ao I know. marama All right, e. They're I'm rusty, not in the we're now. Kia ora. I can see you fellas coming on now. We're in Auckland at the moment, just celebrating my sister's, I won't say how many birthdays, Lots. but let's just say between the two of us, it's 100 Oh, years. okay. 100 years, a Ah, whole right. century. So yeah, we're in Auckland right now. My nephew Kai Totara, Catherine, my sister, Jeff, my brother-in-law, and some other people drifting around out there. Some spawns. Okay, some spawns of somebody. All right, so our next one. Now, do we haven't sung No Mai? Eh? But wait, No. there's more. Wait, there is much more. Oh God, I hope we get the Much more. right to My these. milk is getting cold. Ages. Let's give No Mai a blast and Oh, see. boy. We're singing some waiata we haven't sung for a while. Waiata from up home. All right, I think my note's a bit low for everybody, isn't it? Take it up a notch. Probably just me singing off key. No. Okay, good. How's that? No. Toru ba. Nā mai piki mai e ngā iwi e Ngā reo ngā mana tēnā rā koutou katoa anō. Anō te paere te awareka Pakarutai mō te katoa rei ame nā mai piki mai e ngā iwi e ngā reo ngā reo ngā mana tēnā rā koutou katoa. Me anga, me anga atu ngā kanohi rā ki ngā, ki ngā maunga kei reira te awhina. Anō te pae me te ahuareka Pākarutahi mō te katoa rei ame nā mai piki mai e ngā iwi e ngā reo ngā reo ngā mana tēnā rā koutou katoa. Me koa, me koa, me hari, tātou katoa. Ki ngā maunga, ki ngā maunga, tātou i tēnei rā. Anō, anō te pae me te ahuareka. Pākarotahi o te katoa rei ame nā mai piki mai e ngā iwi e ngā reo, ngā reo, ngā mana tēnā rā koutou katoa. Nau mai, nau mai, haere mai. Auē, hei. I think we made up with some of those words. You Oh, just, way, just all right. one line went a bit south. But it's all good. We didn't make it up. We just repeated the wrong line. Oh, God. Yeehaw! Well, they get the tune. Ka pai. Anyway. Next one is... Oh, yeah. Any higher and I'd be spaced out. Well, you could go low and sing the men's. Oh, okay. All right, so Rerenga Wairua. Oh, boy. You know, every one of Rerenga them. Wairua. You know that one, Kai? You do? I hope Should so. do. Okay, so Should. sing it like you know it. Yeah, up with these. We're We're gonna do our lead-ins for us, thank you. Okay. Rerenga wairua toru pa. Rerenga wairua tēnā whakarongo mai. Papaki tū ana, papaki tū ana nā tai o te tokerau. Ue one one rā, ue one one rā, e tangata rangatira e. No te au pōuri, no te au pōuri, tapu nui tonu e. Taku ara taku mana, taku ara taku mana, he wahine whakaiti. Reiti te wahine, reiti te wahine, no Tainui waka e. Nā nai mārena, nā nai mārena, ko ue one one e. Ka puta ka ora, ka puta ka ora, tātou ngā iwi e. Nō reira e te iwi, nō reira e te iwi, kua mutu ngā mihi. Aku tangi kōrero, aku tangi kōrero, aku tangi tikanga e. Noho i o e koro, noho i o e koro, ko ue one one e. Ngā manaakitanga, ngā manaakitanga o te runga runga rawa e. Ngā manaakitanga, ngā manaakitanga o te runga runga rawa e. Ia ia mau, ia wehi. Kia ora. Oh, yeah, yeah, yeah. At least I I got got- through that one. Yeah, well, I nearly was looking at you to take over. I was like, oh, what's the next one? What's the next one? I got one. Oh, Bonus. just like. I mean, yay, bonus. You're sounding like your brother-in-law there, Bo. Yeah. Oh, it's been an hour. I think we stop now. Okay. As long as I know it. Whakarongo, whakarongo rā. Toro mai te aroa ki te aupō. Ka rere rā te karanga te pōwhiri. Ho mai, ho mai te aroa ki ahau nei. Mate, mate te, mate te wā, mate ngā marae maha, mate te pō, tīkina tangia. Ko Papatūānuku, ko Papatūānuku e totoro nei i te au i te pō, hui hui tā moe tēnā rā, koutou katoa. Kia ora. Oh, wait, was there another one? Yeah, no, Yes. I didn't. Yes, was it no, another one? I don't know another one. Yeah, I know you've got one. I know you've got a song. You could sing. Catherine could do E Hara. What's that? Kapi oi oi. Kapi oi oi. Yeah, you know that one? Yeah. Ish, you guys can carry it though. I just, I, honestly, Yeah, Yeah, if you no, sing with yeah, you, we'll sing sing with with you, you. yeah. I know that one. I though. know I'll it, sing Jeff but- knows it. Mm. Jeff knows it. Yeah, someone else sings it, I can sing it. Yeah. Kapi oi oi e tohu aroha hukainga. Oh, E mai rā, E hoki mai rā, ka kite atu i tō iwi e. E rota rota ana, E rota rota ana, e kata kata ana mai rā. Pukana whetero, Pukana whetero mai te ihi o matua. Ka kite atu anō, ka kite atu anō, e tō tahua e kanapara. Pupuhi ai, Pupuhia e te hau kapohia kuro e mata. Ka pioi oi, ka pioi oi e tohu aroha hukainga. Hoki mai rā, e hoki mai rā, ka kite atu i tō iwi e. Rota rota ana, e rota rota ana, e kata kata ana mai rā. Pukana whetero, pukana whetero mai te ihi o matua. Ka kite atu anō, ka kite atu anō, e toa tarua e kanapara. Pupuhi ai, pupuhi ai e te hau kapohia kuro e mata. Ka pioi oi. Ka pioi oi e tohu aroha kainga. Ka pioi oi. Ka pioi oi e tohu aroha kainga. Tahirua toru wha. Hey! Oh, man. Thanks, honey. Thank you, Kahu Totara. Right. One more. What? That's not a way. Was that all a Oh, maybe it is now. Was there another one? Nah. One more. One It's more. always one more. One more. I think that was the one. Yeah, I don't know that Okay. middle bit So though. just do the Let's other just bit. sing it. I'll see what you know. Just do the bit that we know. Do you know this one, son? Ehara, taku If you sing it, I bet he'll pretend to know it. I know, I got one. Or sing it with you. E tū pōhiri Oh, boy. tia mai ariki. Okay, Take it away. next, next. Take it away. We should finish strong with that one because that one's good. You finished good. All right, we'll just start no, singing if you know it. Toru, ah. Ehara taku Tora i te toa. I te toa takitahi Engari, Engari taki mano No aku tupuna Te mana. Te mana, Te wehi. Te tapu. Te tapu me te ihi I heke mai ahau Nāku tupuna Nāku tupuna Sing it again. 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 Oh. Ehara taku tora i te toa takitahi Engari, engari taki mano Nāku tupuna Tēnā koutou. Written it in the I was like, morning. Thank you for joining us. We just thought we'd tune in and sing a few waiata for us all in here this morning. So we hope you have an awesome day from us here this morning. The Davis Murupaenga Aiken, Rafiti Hobson, Alepanea whānau. Kia pai tō koutou rā. Have a fantastic day. Ka kite. Ka kite. Ka kite.